Lenglamo kwrwi awimung thakya vote office phiyokma Salbaria. Phan thonwi kwsrang khwlaiwi salbrumno baithangni constituency o thangjak Deputy CEM Animesh Debbarma. Khowai 26 Asrambari constituency Tipra Mothani wngwi batainai Deputy CEM Khowai Basaibari 17 number vote center o Tipra Mothani party office kwtal phiyogwi rikha. Logi tongo MDC Ananto Debbarma, bono karwibo tongo Tipra Motha tei TWF YTF ni adongrok. Kokna thani o Deputy CEM saka, chair tei betonni bagwi election o bachaya, dophani bagwi kok sana bagwi se assembly o bachao. Bo teibo saka, ari rok bai mwkhang bai mwkhang naisigwi mwkhang tanlaiwi kok sana bagwi se chongmari o bataio. Kwplai wngwi assembly o kok sanani bagwi. Thangnai bisi ba o IPFT ni montri MLA rok thaisa kok salaiya assembly o. IPFT ni montri MLA rok assembly o thwi mwkhwrwi thangjak. Khuk kwrak bai khe IPFT ni montri NC Debbarma ni phasingo khuk kutung khlaikha Deputy CEM Animesh Debbarma. Candidate kwbangma tongo oro. Maharaj ni bodol Tipra Mothani candidate Animesh Debbarma abo ang noi. Norok Kokborok bujina ble ne? Bujio. Belai kaham aboni bagwi. Tamo nang borokni? Nirbachon phaikhe borokni tamo nang abo nok muitu khaidi. Ang o para phai hapaima nage ano sajakka. Oro school kaisa tongo. O school no residential school khainani. Bwsa bwtwi rok hostel o free tongwi pori mannani kaisa bebosta English medium school ADC ni pokhe khlainani bagwi dabi tisajak khai. Abo to kaham kok hai. Ang to ani nok ni rinai ya abo hai. Abo ani pocket ni bo rinai ya. Sorkar ekta policy khai, siddhanto khai, abo yapharna se. Ang teibo khnakha, khoj khobor naharwi, o school no IAS rok, chini principal officer rok, sub zonal ni development officer boro tongo, chairman tongo oro. Borok already omo election ni age no, ami election e protishruti dicchi na, election er agei siddhanto hoye geche je mo school no residential English medium school khaijak. Aro jodi ani kok sana nangkhe ang sanai, ani kuno apotti kwrwi. Dui nombor, oron borok rokni boktobyo lama tei kisa ma hamrinai. Omo bo kaham kok hai. Nwngjaknai twi, kheto awaro twi, omorok to chwng chini agenda, chini vision document o se tongo hai. Sobche uanama singsa wngkha, oro prochur rubber buphang nugo ang hai. Rubber bagan ni rubber ni dam komi thang hai. Tangwi komi a rubber ni dam. Chwng aro ma thangnai. Rubber ni dam tini international market o per liter eba per kg hisab khai naikhai 450, 550 taka bo international market o rubber sheet ni dam hai. Kintu Tripura o ang praino khobor naharo, rubber ni dam kuno kuno somoi 100 taka ni niche bo klai thang hai. Mo ghotona tamungwi wng, ang ADC hapang phaimani pore kaisa plan khaiwi board snamwi omono control khaiwi dam barinani chesta naharwi naikha. Kintu bini bagwi minimum 100 koti taka sorkarni pokhe investment nangnai. ADC ni thani to a rang kwrwi. Chini total development ni bagwi se 119 koti taka rang. Bo bai chhatrono khichuri ma charinai, lama ma swnamnai, sub zonal office o electric light ma phwnangnai, chini thani rang kwrwi wng thango. Jodi chwng sorkar gothon khlai mankhai, chini haphang, chini Tiprasa rokno chwng chaloknani moto khomota mankha hwnkhe, 100 koti rang invest khainani kuno bepar. Omo tangwi amtwi wngkha. Agartala sohoro mohajon rok achugwi tongo hai. Borok ichha khe khe painai, ichha khe khe borok pai. Borok se rate thik khaio hai. Tini oron rubber tlangwi Punjab Tyres, nini MRF Tyres, kwbangma joto gari cholimani, even aeroplane ni je chakka, Tripura ni rubber aro bebohar wngo hai. Tripura Bharatborsho 2 nombor rubber growers, Kerala ni pore no Tripura hai. Chini Tripura ni rubber bai kintu aeroplane tyre porjonto snamjago, nok abono sadharon bepar hin mone ta khe. Kintu rubber ni dam komwi rikha sabo? Agartala mohajon rok aswk. Jodi chini orthoniti hamnang khai kintu rubber ni dam no chwng ma bari rwnai. Rubber no ta kai di hini agi prochar wngkha. 25 bochor Bamfront sorkar tongphuru ang MLA, 2003, 2008 o ang MLA. Bidhan Sabha bwchaya phuru Manik Sarkar no ang jukti ri ma saka. আপনি যে বলছেন, মানিক বাবু, যদি আপনি আমার বক্তব্য দেখে থাকেন, আপনি শুনুন। আমি 2003, 2004 সালের কথা বলছি। Bidhan Sabha bwchai ang aphuru sakai je poribesh dushon wngnai, aboni bagwi rubber ta kai di. Malaysia o prithibi o sobcheye rubber kaio, biko aro poribesh dushon wngya ble? Sara biswoni porjotok rok phai pakogo. Ha? Ar Tripura o khe nwng rubber ta kai di, jolbayu nosto wng thangan hwnwi sao. Tiprasa rok rang aji ta manthung, aboni bagwi borok ekta chesta khai kha. Tarpore bo chini borok rubber kaiwi tini onek borok mai chanani bebosta wngkha. Morokno chwng jodi kaham khlai dam bar rwna hwnkhe sorkar chini yago nangbai. Ar norok jara chini Munda no kwbang na bwla, Munda de bang? Okay. Tati, Uria, Telenga rok jara tongnai rok. Proitek borokno nukha, borok jibono te chakri sini langliya. Sabo chakri man, Debbarma chakri mano. Sabo chakri man, Debnath wansa chakri mano. Munda, Jora, Orang, omo kintu ang bo to ekta boyos wngkhai. Mo boyos ang nukya kho je ekta TSR battalion no ekjon Munda aro ekta commander, rifleman nukya. Eto hajar hajar Tripura soto soto school tongo. Koijon Munda, Orang master chakri khainai tong? Morokno wansugwino Maharaj Pradyut Kishore dol songsao je koidin je mo Munda, Orang rok tolao mangno klai tongnai, borokno bo sorkarni chakri ma rwnai. Norok jodi norokni bobishyot swnamna khe chuak nwngdi, chuak joto nwngo hai. Kintu abono ma naharnai hai. Ani bwsa jodi sorkarni chakri khai khai, te nogo 10 jon borokno mai chari tonmano hai. Kintu 10 jon borok bolong thang kam khai phano ek mas achugwi chai miya norok hai. So, a line o chwng ma thanglainai. Jodi norok kosto khlai nong bobishyot agami 5 bosor bising swnamna hwnkhe Tipra Mothano Animesh Debbarmano bubagrano vote rwdi. Omo kok se chwng sana phaibai. Oro joton mai chanai borok. Wak bahan bahai kai thok, tok bahan bahai kai thok, nok joton sio hai. Chwng ang chatino norok bo chao, ang sima hai norok bo sio. Kintu bobishyot ma wansuknai. Chuak sap nwngya tongma. Kebo oro arak bokjak nwngo, kebo ba English mal pai nwngo. Aswk si difference ble. Ha? Jotono chuak nwngo hai. Chuak nwngya ha saka kwrwi. Mukhyamantri, mohamontri jotono nwngo hai chuak hai. Sadi panda o chuak nwngya sabo tong. Kintu bumung thango tamo? O Orang rok, o Munda rok, o Telenga rok, omorok chuak nwngwi paikha. Are Debbarma khe chuak nwngya de bahai se. Norok paimani wngkha sorkarni chakri manthai norok manya. Norokno 2 din chuak khani o vote naharo, chuak nwngwi vote riya tang de. Chuak nangkhe chuak chwngmo ri mano hai. Kintu chuak khaniwi vote pai tam khainai. Bobishyot se chwng ma swnamnai. Norok jara bishesh bhabe Tiprasa o sosol khobjakya Telenga, Jora, Munda rok Tipra Mothano taklai vote rwdi. Agi rwkha norok Ananto Babun vote rwkha. Mo Bidhan Sabha o nok vote rwdi. Borokno bo ang oron local worker rok so borokno bo sujuk rwdi. Khumulwngo, Agartala, montri office o borokno bo tubdi. Committee o borokno bo chopdi. Lekha pora kwrwi wngmano. Logi logi borokno bo ma tonnai. Thanglaio phailaio hwnkhe se borok bo sinai belai. Mo wngkha chini kok. Ar jara chini Tiprasa rok bagwi ang ma sao. Bishesh bhabe bekar jubok juboti jara tongnairok, norok kintu thinangno naharna thangkhai miya bubagra kaisa vision document rwkha hai se. A vision o jotono tongo hai se. Abo hai khe jodi thanglai mankhai agami 10 bochoro kintu Tiprasani halok poriborton wng thanai. Ano ani birudde batainai kok thaisa sao hai. Tini uncle bwskang ma sanai je Animesh Debbarma deputy CM, bini montri wng thangkha bo ADC ni. Gari tongo, beton tongo, tarpore bo tangwi assembly bwsa. Ang abo ekdom cherai bwsarok kok hai wngjakha. Vote bwsalaima ki chwng jara dophano hamjagwi chakri yakarwi 20 bochor rajniti khainairok, chwng ki position betonno asai de vote bwsa bai? Ha? 2020, 2012, 2009, aphuru dan than kun khomota kwrwi ble. Ang vote failing jak se sadharon borok hai se. Aphuru bo to chwng kok sao. Dophani bagwi kok sana nangnai assembly o bo. Amtwi khe omo bak lai maya ble, dui bai jaga bak lai maya. Da koto nwng yang twi nahasi de, ang oro nahasi no. Omo hai khe bak lai bwsa maya ble hai se. Ontoto chini assembly jara thangnai rok. Aro wansa toksa tong borok bai mwkhang talai laiwi, mwkhang kwplai khai aro nini dophan kok saima nanga nai. Ha? Thangnai 5 bochoro IPFT ni nini Prashanto no MLA khaika, Sindhu Charan no MLA khaika, Tipraland ni ekta kok saino 5 bochor par wng thangkha hai se. Ha? Soyong NC Debbarma je montri, bo assembly o thuma norok nuk khai se, oman kok de bhai. Ha? Nini Tipraland kong sajakliya. Tini bubagra jodi Animesh no deputy CM ni pore bo assembly vote bwsa rwkhe bubagra ni kaisa uddesho tongo aro hai. Uddesho kuno ya je borok rok kwplai khai mwkhang kwplai khai chirigwi buini dopha bai batailai salai mannai bo abono choice khai kha hai. Ar tangwi deputy CM Animesh ni simi kok phaiba? Ha? Purno Chandra Jamatia CM bobo to vote bwsai tongo hai se. Bin kok borok saya. Ha? Chittaranjan Debbarma EM bobo vote bwsai tong, bong kok saya hai se. Bukhuk Jayanti ano respect rwo. Ang bo bono hamjago hai. Bahanojwk hisabe ang bo hamjago. Jayanti je kok saka bo Jayanti ni kok ya hai se. Jayanti no sabo kok sarika. A sarinai rokno ang kintu joton bumung pai ang sio. Kintu aboni jobab 16 tarik February ni pore nangrinai ang tak sagla gaisi. Ar jeswpang kebeng thung, Tipra Mothano bubagrani dolno taklai, a kebengnai rok borok kebeng maya, Tipra Motha minimum ang tak bo sao, 15,000 vote ni bebodano Asarambari o jidinai. Borok ta chong thung, je CPM candidate bai malaiwi, IPFT ni candidate bai malaiwi, nirdol prarthi bai malaiwi, Asarambari ni borokno kobja khai sibnai, nirdol prarthi to gore gore thang prochar se khai mai hai se. Sangbadik sommelon khai se vote sansi hai se. Eto sele ekta candidate, chwng phung 7ta ni simi hor 10ta jora program khaibo Uncle Ananto. He is like my father, an bupha. 73 bochor boyoso se hor 10ta jora bose takbo khabur mui meeting khlai ma tongo, bodolno jidi rinan bagwi, candidate no kwplai khainan bagwi. Ar boroni nirdol prarthi riwi bokhai nogo achugwi se sangbadik sommelon khaiwi Asarambari ni borok rokno sao, ano vote ri jidi ridi. Hingke ba amtwi borokno vote ri rok ba nogo tongwi sorkari scheme luti chai tongwi le bo. Block office o bo phaiglak hai se. Ha? Eto chomotkar borok rok, mane ja ta bujikha borok. Pok ta thang tong. Asarambari Bidhan Sabha Kendro o Doctor Hiralal Debbarma hai borok jonmo wngo. Asarambari kendro hai kendro o Doctor Satyaranjan Debbarma hai borok achaio. Ha? Joint Director Dilip Debbarma hai borok achaio oro. Omo kuno oshikkito kuno kendro ya. Oro kwbangma doctor, engineer, MA pass borok tongo hai se. Ha? Ekkebare borok chongkha tamo. Sangbadik sommelon khe Asarambari ni borok pura bongno vote ri pai bai nai hai se. Odbhut. Ang sanan muchungo, omo salai somoi nosto khai lab kwrwi. Asaram bario lama wngnai, twi phainai, current phainai, bekar rokni kormosongsthan wngnai, neta wngkha poja ma hornai, suja kok hai. Norokni poja, chini poja wngnai. Chwng sorkar ma chaloknai, birodhi o hwnkhe birodhini kok ma sanai, dophani kok ma sanai, aboni bagwi se nok ano vote rwnai hai. Magna norok ano vote rwna dorkar kwrwi. Dophani kok sanai hinwi nok ano vote rwnai. Norok samung tangnai hinwi nok ano vote ma rwnai. Tam norok samung tangliya, nukjak phailiya, prai jagano bwrwi rok ano sao. Ha, sir, chwngno ta pokdi. Chwng agi montri rok bai pokjak kha. Are nokno pogwi angle boro tongnai ba, boro niti khainai ba ang hai. Ha? Public kwrwi bo neta tikinai ha saka hai. Narendra Modi ki tikinai? Ar tei kaisa chomotkar ghotona BJP IPFT. 6 tarikh o Amit Shah phainai hinwi se sara Tripura rajyo kuno mic ni permission se riliya. Are Amit Shah phaikai, Amit Shah phaikai ki chwng birodhi rok, CPM rok, Congress rok, Tipra Motha rok boktita riyai tongnai diba? Aro Amit Shah desh ni swarashtra montri wngkha, ang bo mano hai je desh ni swarashtra montri wngkha. Ha? Bubagra bo desh ni swarashtra montri wngmano. Are Bubagra Pradyut Kishore chini Maharaja Hindi Ingraji jebabe saimano, Amit Shah to Ingraji saimiya hai. Ha? London thangkhe ochol se boba se borok hai te. Ha? America thangkhe borok boba se Modi song rok hai te. Tam man ba borok hai te. Bong tulanai be chwng se kaham sab lai te. Chwngno ridi. London phan thang bwsa ridi aro bo gonta kaisa Ingraji bai swprak mano hai te. A borok phaina bagwi se sara Tripura o mic ni permission diya phu. Abo tamo kok ba? নির্বাচন কমিশনের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, আপনারা দেশের সংবিধান রক্ষা করুন, পারমিশন দিন, পারমিশন ridi hai te. Tamo kok abo? Omoni jobab 16 tarikh o jotono anroso symbol o vote riwi jobab ma rwnai hai te. Aphuru nukjaknai prithibini kotor bodol boro tong, ar Tiprasarokni Tipra Motha bodol boro tong hai te. Ha? Chini symbol, o anroso symbol aro vote ridi. O anroso symbol rutukna khub kothin ya. 3 nombor o phaio, 1, 2, 3, tola twibo 3. Abono kaham khe bujok rohorbai chini kormi rok. Protyek sobha o chwng abo ma tlangnai. Norok kuno wananan kwrwi. Jonogon bai tongnani o chini samung 20 bochor tongkha bole jonogon bai. Hoito ba oroni representative yang aswk babe norok bai misuk wngnani sujuk angbo manya hai te. Tabuk jokhon elected wngnai, aphuru norok bujinai je 70 bochor age norok tam khlaijak kha, tabuk phainai dino norok tam khlaijaknai norok abo bujinai. Ang kok kolok tei saliya, jotto chini phainai takhuk tei bukhuk songno ang koinai je anaroso symbol o vote rwui Tipra Mothano tei Bubagrano kwplai khlai di. Hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.